Keimami laveta na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni ko ni sa tiko. Vinaka vakalevu na Kalou yalololoma, Kalou dau veimaroroi. Keimami sa tadu mai ki na nomuni vale tabu me keimami vakarorogo vei kemuni. Oqo saka na vosa ni masu keimami sa cavuta vakaivavakoso vei kemuni ena domo ni sere, ni o ni sa tiko na neimami Kalou. Ena yacamuni talei Turaga Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Au sa kidavaki kemuni na ivavakoso lotu, na turaga na ivakatawa, kemudou na tuirara, na ivavakoso lotu kece sara. Kidavaka na matasere ena mataka edaidai, ni da sa yaco mai ki na nona vale na Kalou me da mai qaravi koya. Eda vakavinavinakataka tiko na nona loloma kei na veika sa vakayacora oti o koya me baleta na noda bula. Da vakavinavinaka tiko ka da sa tu vakarau tale ga me da rogoca na nona vosa kei na veika sa vakarautaka oti o koya me baleti keda. Na noda domo ni kacikaci, na Same wase 3, tikina ga e 3. Kaya na kena rorogo: Ia ko i kemuni Jiova, ko ni sa noqu isasabai, na noqu iukuuku kei koya sa tabea cake na uluqu. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena mataka edaidai. Solia tiko na bula, na kaukauwa, na igu, solia tiko na icegu ni bula me rawa ni da lako tale mai ka da tadu mai ki na nona vale tabu me da mai qaravi koya, ka da rogoca tale ga na nona itukutuku sa vakarautaka me baleti keda. Vakavinavinakataka na loloma ni Kalou vei keda yadudua. Raici kemuni na ivavakoso lotu ni rairai bulabula ena mataka edaidai. Vaka kina o ira na luveda, vinaka vakalevu na qaravi Kalou, vinaka vakalevu na digitaka me da lako mai ena mataka edaidai me da mai qarava na noda Kalou. Na sere me tekivu kina na noda sokalou ena mataka edaidai, na ikalima ni sere. Ke sa kune na sere oqo, sa kerea me da sa le tu cake ka da lagasere yani vakabulabula vua na noda Kalou. Sa vakalevu na sere, sa gole vua na Kalou ena masu. I lomalagi ki na itikotiko sauvaki, nomuni itikotiko tabu na neimami Kalou. Keimami cabe mai ena mataka edaidai ena yalo ni vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Ni keimami kila ni oni sa Kalou, oni sega ni tamata. Sa tu ga e ligamuni na neimami bula. Kemuni na itekitekivu, koni na tiko e loma, koni na tinia na neimami lakolako. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni koni sa Kalou levu, Kalou kaukauwa, Kalou qaqa. Keimami vakavinavinaka tale ga ni koni sa Kalou dau vakatulewa vinaka ena neimami bula. Keimami cabe mai ena mataka edaidai ena yalo e marautaka me keimami mai qaravi kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na veika taucoko sara oni sa cakava oti na neimami bula me yacova tiko mai na siga edaidai. Vakavinavinakataka na icegu ni bula oni solia. Vakavinavinakataka na kaukauwa, na vuku, na yalomatua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veisolisoli vinaka kece ga. Baleta na isolisoli vinaka kece ga sa taka mai vei kemuni na neimami Kalou. Sega ni dua na ka keimami taukena vakataki keimami, na ka ga oni solia mai na Kalou ni vakarautaka me baleti keimami. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na bula oni solia, era bulabula vinaka kina na nomuni vavakoso lotu. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni veituberi kei na nomuni veimaroroi na veitabagauna sa oti me yacova tiko mai na siga edaidai. Keimami sa tataunaka na neimami lakolako vei kemuni. Taunaki na nomuni lotu kei na kena veiliutaki. Gone turaga na ivakatawa, na turaga na italatala qase, ena veiliutaki ni lotu vakavavalagi, na vaka kina na lotu vakaviti keimami tiko kina ena nomuni serau ena mataka edaidai. Taunaka na nodratou bula na tuirara, nodra bula na qase ni veikoro yadudua sara, nodra bula na ivavakoso lotu. Vakabibi na nodra bula na nomuni solisoli era sa tiko ena nomuni serau ena mataka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula, keimami tataunaka na neimami bula kece vei kemuni, me keimami sa maroroi tiko ga, ka tuberi tiko ga, vakasalataki tiko ga mai vei kemuni ena veigauna kece ni neimami bula. Keimami sa taunaka na nomuni lotu vei kemuni, gone turaga na ivakatawa, vei ira na veitaravi ena veiliutaki, ena veiwasewase, nodra bula na iliuliu ni veimatasiga, nodra bula na dauvunau, nodra bula na daucaka lotu masumasu, na lewe ni siga dina, ira na qase ni siga. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veituberi loloma ena nodra dui bula. Keimami sa tataunaka na neimami bula kece vei kemuni, neimami vuvale, neimami itavi, na cakacaka keimami qarava, na nodra vuli na luvei keimami. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Taunaka na nodra ilakolako ena veisiga era dau lako kina ki vuli, me ra sa maroroi ka soli tiko vei ira na vuku, na yalomatua, me rawa ni ra tubu cake tiko na Kalou, vakauasivi me ra tubu cake me ra kilai kemuni. Qo sa na vosa ni masu keimami sa nanuma tale ga kina na neimami veivuvale yadudua sara, na veika era lako curuma, keimami sega ni kila, ko ni sa kila duadua ga na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka ni ko ni sa tiko vata kei keimami na Kalou, ko ni sa sega ni yali ena keimami maliwa. Keimami tataunaka tale ga na nomuni lotu, na kena veiliutaki na UMC. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na veiliutaki vinaka tiko ena neimami bula, me rawa ni qaravi kemuni vakavinaka na lotu oqo, maroroi kina na vanua keimami sa mai tiko kina. Keimami sa tataunaka tale ga na matanitu. Keimami kila ni sa tau oti eso na vakatulewa mai vei ira na veiliutaki era sa cakacakataka yani, ia keimami sa tataunaka tiko na nodra bula na Kalou. Kevaka e vaka na lomamuni na ivakatulewa era sa tauca, Ia me yaco vaka kina. Kevaka e sega ni vaka kina, mo ni takoso na Kalou me rawa ni qaravi tiko vakavinaka na bula ena vuravura oqo. Basika tiko na nomuni vakatulewa na Kalou kei na nomuni loloma. Keimami lomani tiko kina na nomuni tamata. Keimami tataunaka tale ga na neimami vanua mai Viti, kena veiliutaki vakavanua, vakalotu, vakamatanitu. Keimami sa nuitaka na Kalou ni ko ni na rogoca tiko na veimasu yadudua era sa cavuti yani kina vei kemuni, me ra sa maroroi ka liutaki, ka me drodro ga mai vei kemuni na veiliutaki e dodonu, e savasava, me baleti ira na neimami kawatamata era sa tiko yani mai na neimami vanua. Oqo saka na masu keimami sa vakacabera yani vei kemuni. Tu na veika e dodonu me keimami kerea vei kemuni, sa kerei na Kalou mo ni vakalougatataka ga mai kina na neimami dui bula yadudua. Vakalougatataka na neimami sokalou ena siga edaidai. Keimami qai cuva vakamasu ka vakacabora vei kemuni na veika oqo ena yacamuni talei Turaga Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sere ni Tacake, ka 47 ni sere, me laga na sere oqo ni da tiko ga e ra. Vinaka, na noqu itavi tiko nikua na wilika na noda lesoni. Lesoni sa kune mai na iVakatekivu ena kena wase levu e 13. Tekivu na noda wili vola mai na imatai ni tikina, vakacegu ni sa wili oti na ika 18 ni tikina. se ni sa wili oti na wase ni vola oqo. Au kerea ke sa kune me sa vakarogotaki yani vakamalua. A sa lako tani i Ijipita ko Eparama, ko koya kei na watina, kei na nona ka kece ga, a sa lako vata kaya ko Loti, vaka ki na ceva. A sa na vutuniyau sara ko Eparama ena manumanu yavaiva, ena siliva kei na koula. A sa lako ko koya ena nona lako tu mai na ceva, ka yaco ki Peceli, ki na yasana ka tiko kina e liu na nona valelaca, ena macawa i Peceli kei Ai, ki na yasana sa tu kina na icabocabo ni soro, ka cakava kina e liu ko koya, a sa masuta mai kea na yaca i Jiova ko Eparama. Ia ko Loti tale ga, ko koya erau a lako vata kei Eparama, sa taukena na qele ni sipi, kei na qele ni bulumakau, kei na valelaca. A sa sega ni rauti rau na vanua me rau tiko vata, ni sa levu na nodrau. A sa dredre kina me rau tiko vata. A ra sa dau veileti na ivakatawa ni manumanu yavaiva i Eparama kei na ivakatawa ni manumanu yavaiva i Loti. A ra sa tiko ena vanua na kai Kenani kei na lewe ni veikoro lalai. A sa kaya vei Loti ko Eparama, me kakua mada na veileti vei kedaru, se vei ira na noqu ivakatawa ni manumanu, kei ira na nomu ivakatawa ni manumanu. Ni daru sa veiwekani, sa sega li ni tiko e matamu na vanua taucoko? Me daru tawase mada ne. Kevaka ko lako ki na imawi, kau na lako ki na imatau. Se ko lako ki na imatau, kau na qai lako ki na imawi. A sa tu cake ko Loti, ka raica na buca taucoko sa volita na Joritani, ena sala vaka ki Soa. Ni sa vuqa na kena wai ena veiyasana kece ga, ni sa bera na nona vakarusai Sotoma kei Komora ko Jiova. Io, sa vaka na were i Jiova, sa vaka na vanua ko Ijipita. A sa digitaka ko Loti na buca taucoko sa volita na Joritani me nona, a sa qai lako vata ki na tui cake ko Loti, ka rau a dui tawase. Sa tiko ena vanua ko Kenani ko Eparama. Sa tiko ko Loti ena veikoro mai na buca sa volita, a sa laki birika na nona valelaca vaka ki Sotoma. A ra sa tamata ca na kai Sotoma, ka ivalavala ca sara ena mata i Jiova. A sa kaya vei Eparama ko koya, ni sa tawase tani vua ko Loti, mo ta cake mada ka rai yani ena tikina ko tu kina. Ia mo rai vaka ki na tokalau, kei na ceva, kei na vanua ena tui cake, kei na vanua ki ra, ia na vanua taucoko ko sa raica kau sa solia vei iko, kei ira na nomu kawa, me ra taukena ka tawamudu. Ia kau na vakalewevuqataka ira na nomu kawa, me ra vaka na kuvu ni soso. Ia kevaka sa wilika rawa na kuvu ni soso e dua na tamata, ena qai wili rawa na nomu kawa. Mo cavutu, mo lako voli ena vanua, ena kena balavu kei na kena raraba, ni sa solia vei iko. A sa cavuta na nona valelaca ko Eparama, ka laki tiko mai na kau eso mai Mamire, ko koya mai Eparoni, a sa cakava mai kea e dua na icabocabo ni soro vei Jiova. Karua ni noda lesoni sa kune ena iVakatekivu tiko ga ena kena wase 19. Tekivu na imatai ni na noda wilivola mai na ika15 ni tikina. Vakacegu ni sa wili oti na wase ni vola oqo. Na iVakatekivu na kena wase 19, tekivu na ika15. Vakacegu ni sa wili oti na wase ni vola oqo. Ke sa kune meu sa vakarogotaka yani vakamalua. Ia ni sa kida na mataka, e rau sa qai vakusarawa Loti na agilosi. A sa kaya, mo cavutu, mo kauta na watimu kei rau na luvemu yalewa e rau tiko eke, de ko rusa ena ivalavala ca ni koro. Ia ni sa berabera ko koya, rau sa taura na ligana na tamata kei na liga i watina kei na ligadrau na luvena yalewa, ka ni sa lomani koya na Kalou. E rau a kauta yani ka leva ena ibili ni koro. Ia ni rau sa kauti iratou ki na ibili, sa qai kaya e dua vei rau, "Dro mada mo bula. Kakua ni rai ki muri, mo kakua ni vakacegu ena buca." Ena dua na tikina, dro ki na ulunivanua de ko rusa. A sa kaya vei rau ko Loti, "Me kakua mada, noqu turaga, raica sa kune loloma e matamuni na nomuni tamata, ko sa vakalevulevuya tale ga na nomuni loloma. Mo ni sa cakava vei au ni kemuni sa vakabulai au, ia ena dredre ni kau sa dro ki na ulunivanua, de yacovi au na ca, kau na voleka meu sa dro kina, ia sa lailai wale. Meu dro mada kina, e lailai ne, ia au na qai bula." A sa kaya vua, "Raica, kau sa vakarorogo vei iko, kei na ka tale ga oqo, niu sa sega ni vukica na koro oqo ko sa vosataka. Mo vakusa rawa, mo dro yani, ni sa sega ni dua na ka au sa cakava rawa, ni ko sa sega ni yaco kina." O koya sa vakayacani kina na koro koya ko Soa. Sa cadra na matanisiga ki vuravura ni sa yaco ki Soa ko Loti. A qai vakatauca ko Jiova na sulifure kei na bukawaqa mai vei Jiova mai na lomalagi ki na dela i Sotoma kei Komora, a sa vukica na veikoro koya kei na buca taucoko kei ira kece ga na lewe ni veikoro, kei na ka sa tubu mai na qele. Ia na watina ni sa muria tiko na rai ki muri, a sa yaco me duru masima. A sa sau ena mataka ko Eparama, ka lako ki na yasana, ka tu kina ko koya ena mata i Jiova. A qai rai yani vaka ki Sotoma kei Komora, kei na vanua taucoko mai na buca, ka cikeva, ka raica sa lako cake na kubou ni vanua koya me vaka na kubou ni lovo. A sa yaco ni sa vakarusa na veikoro mai na buca na Kalou, sa nanumi Eparama na Kalou. Sa vakatalai Loti tani mai na veivakarusai, ni sa vakarusa na veikoro ka tiko kina ko Loti. A sa lako tani mai Soa ko Loti, ka sa laki tiko mai na ulunivanua, kei rau vata kaya na luvena yalewa ruarua. Ni sa rere ni tiko mai Soa, a sa tiko ena dua na qaravatu ko koya kei rau na luvena yalewa. A sa kaya na ulumatua vua na veika gone, "A tamadaru sa qase mai, a sa sega na tagane ena vanua oqo me mai veiyacovi vei kedaru, me vaka na ivalavala ni vanua kece ga. Daru ia mada, daru vagunuva na tamadaru ena waini, me daru moce vata kaya, me daru vakaikawa vua na tamadaru." A ra sa vagunuva na tamadrau ena waini ena bogi koya, a sa curu na ulumatua ka laki moce vata kaya na tamana. Ia sa sega ni kila ko koya na nona laki koto se na nona tu cake. Ia ena mataka sa kaya na ulumatua vua na gone, "Raica kau sa moce vata kei tamaqu ena bogi ena noa. Daru vagunuva ena waini ena bogi tale ga oqo, ia mo curu vua, mo moce vata kaya, me daru vakaikawa vua na tamadaru." A rau a vagunuva na tamadrau ena waini ena bogi tale ga koya, a sa ia ko koya ka gone ka laki moce vata kaya. A sa sega ni kila ko tamana na nona laki koto se na nona tu cake. A rau sa bukete ruarua na gone yalewa i Loti vua na tamadrau. A sa sucu ulumatua, a sa vakayacani koya ko Moapi. O koya na tamadra na luve i Moapi ena bula ena gauna oqo. Ia ko koya ka gone sa vakasucu tale ga ka tagane, a sa vakayacani koya ko Peniamini. Ko koya na tamadra na luvei Amoni era bula ena gauna oqo. Ceguva ka vakalougatataka na Kalou na nona vosa, sa qai rogo rawa vei keda ena yakavi oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sere. Sa cuva ena masu. Ni sa rogoca tiko na Kalou na domodra na gone lalai. Domo savasava, domo makare, era sa vakacaucautaki kemuni ka vakadinadinataka ni o ni sa lomani ira. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veimaroroi na nodra bula. Keimami sa cabora tale na nodra bula vei kemuni, ni sa vakalougatataki ira. Solia tiko vei ira na vuku, na yalomatua. Solia tiko vei ira na kaukauwa. Solia tale tiko ga vei ira na yalo ni veilomani, na yalo ni vakarorogo, me rawa ni ra vakarorogo vakavinaka vei ira na itubutubu, vei ira na qasenivuli, qasenivuli ni wilivola ni Siga Tabu, kei ira era qase cake mai vei ira, me ra tuberi tiko kina, me rawa ni ra tubu cake, me ra gone yaga ena gauna mai muri. Oqo saka na vosa ni masu keimami sa cabora kina na nodra bula vei kemuni. Keimami sa masulaki ira tale ga na itubutubu, na dauniveisusu, me ra sa maroroi ka ra tuberi ka vakalougatataki ena itavi bibi o ni sa kacivi ira kina na Kalou. Ni rogoca na Kalou na neimami masu, ni vakalougatataki ira na nomuni isolisoli. Sa cuva ka masu ena yacamuni talei Turaga Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Bera ga ni dua ga na talanoa ga au via talanoataka vei keda ragone. E dua na gauna mai Isireli, tui tiko kina o Eapi. Ia watina e dua na yalewa ni dua na matanitu tani. Sa qai kauta mai o koya e dua na kalou, na nona kalou me mai qaravi tale ga i Isireli. E tiko voli kina e dua na parofita ni Kalou dina. Sa kauta mai na marama oqo, na ranadi oqo, na nona kalou kei ira na nona bete. E via 400. Ia dua voli ga na tamata ni Kalou, parofita ni Kalou e tiko voli mai Isireli. Sa qai dua na gauna sa qai kaciva na parofita oqo me lako mai o ira na bete ni kalou kau mai oqo, me lako mai o koya, era lako ki na dua na ulunivanua e yacana o Kameli, me lai laurai kina se o cei dina e Kalou. Me ra vakarautaka mai na nodra icabocabo ni soro kei na ka me mai cabori vua, me sa qai mai vakarautaki. A vakarautaka o Ilaija na nona, kau mai na bulumakau, mai na musumusu, tuva na buka, sa qai vaka tale ga kina o ira na parofita ni kalou lasu oqo. Sa qai tukuni vei ira, kakua ni waqaca na buka. Me kevaka e dina na nomuni Kalou, me tala mai na buka me kama kina na isoro kama. A ra mai ia yani na parofita nei Peali oqo, era masu, era tagi, era kaikaila, sega ni dua na ka e yaco. Yacova sara ni ra sa lai tavatava na yagodra, na nodra saga tiko me yadra mai na nodra Kalou me cakava na ka e vinakati. E sega ga. Sa qai vakadredrevaki ira tiko na parofita o Ilaija. Sa oti ya, sa qai qarava o koya na nona Kalou. Sa qai tukuna vei ira na tamata, ni kelia mada e dua na ikeli wavoki ena vanua e tu kina na icabocabo ni soro. Kau mai na wai me mai lova wavoki, me sova wavoki ena ka. Sova me sa lubetu sara tu ga na ka taucoko. Tawa tu na isalasala ni wai. Sa qai masuti Jiova. Qai kaya tukuni, qai tala mai o Jiova na nona buka waqa. E vakama yavu na isoro, na buka, na icabocabo ni soro, qai domica tale ga na wai. Kei na kuvu ni na ash taucoko e kea, e kauta vakadua, yali vakadua. Sa ra qai cuva vakatoboicu na tamata. Era sa qai kaya, sa Kalou dina ga ko Jiova. Qo ga na Kalou eda qarava tiko, na Tamai Jisu Karisito, koya ni lagata tiko ni siga nikua. Na Kalou oqo, na Kalou levu o Jiova, noda Kalou, Tamai Jisu Karisito na Luvena, koya lomani keda, tiko vata kei keda. Dua tiko na yaca dau vakatokai kina, o Jisu, o Imanueli, kena ibalebale na Kalou sa tiko vata kei keda. Imanueli tiko vata yadudua kei kemuni. Dua na gauna o ni lako tiko voli kina, ni se tao na nomuni lakolako, ni masu vua na Kalou oqo. Baleta o koya e tu ga e tikimu. Sega ni raici koya, ia o na masu vua, ena sauma na nomu masu. Levu ni noda italanoa ya ragone, e vakalougatataki kemuni na Kalou. Ena Joni wase 4 tikina e 24. A yalo na Kalou, ko sa ra lotu vua me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Io saka. Sa tiko saka na dauvunau, na liuliu ni veivakalotutaki kei na liuliu ni marama. Tukuna saka na nomuni lewe ni vavakoso, na qase na ivakatawa. Na lewe ni vavakoso, ka levu tiko na vakavinavinaka vua na Kalou ni drau rawa ni tiko rawa ena siga levu vinaka nikua. Taumada drau bulabula vinaka, rawa ni kena mai vakadewataki tiko na vosa ni Kalou. Sa nuitaka tu na vavakoso ni na vaqa vakayalo, ni na vakarautaki na siga levu vinaka nikua, eda na mamau kece Se cava ena dredre ni bula eda lako curuma tu, eda na vakila tiko na nona loloma levu na Kalou. Au mai vica tiko na vosa me kidavaki sara tiko na vunau ena yakavi vinaka, na siga levu vinaka nikua. Sega ni balavu se vakakina levu. Kidavaki tale tiko ga e rua na marama veitinani rau tiko vata kei keda ena siga levu vinaka nikua. O Siga Draunidalo kei na radini minisita ni vuli, Seniana Radrodro. Ka levu tiko na vakavinavinaka ni nomudrau rawa ni tiko rawa ena siga levu vinaka nikua, ni drau digitaka mo drau mai lotu vata kei na lewe ni vavakoso e Montgomery. Rawa ni kena sa da yacova tiko qo na veimama ni vula, veimama ni yabaki. Ka levu tiko na vakavinavinaka ni na vosa ni Kalou eda na rogoca ena siga levu vinaka nikua, eda na veivotavota ka da na vakila tiko na loloma levu ni Kalou. Kidavaki tale tiko ga na vuvale mai Pennsylvania, tiko rawa vata kei keda ena siga levu vinaka nikua. Ka levu tiko na vakavinavinaka ni rawa ni da mai veitokani, da mai rogoca tiko na vosa ni Kalou vakadreti tiko vei keda ena siga levu vinaka nikua. Kidavaki tale tiko ga na matasere. Vinaka vakalevu na kena totoka, kena vakatara tiko na sere, na kena dau rogoci tiko na vosa ka talairawarawa tiko ena kaci ni lotu ni ra tiko rawa ena siga levu vinaka nikua. Kidavaki tale tiko ga na lewe ni vavakoso era sega ni tiko rawa, era sema tiko mai na volamata. Vakavinavinaka ni eda na veivotavota kece ena vosa ni Kalou eda na rogoca ena siga levu vinaka nikua. Vica tiko ga na malanivosa au mai tauca tiko kina na vosa veikidavaki, sega ni balavu se vakakina levu. Tuvatuva na noda soko, na noda masumasu ena macawa ka tu mai, eda na qarava tiko ga vakamatasiga. Kerei kemudou na qase ni veimatasiga, eda na qarava tiko na noda matasiga, kena ulutaga tiko ga na veivakabulai ena gauna dredre, nuitaka na Kalou. Kena lesoni na Jope wase 1, 20 kei na 22. Kerei tiko na veiqase ni veimatasiga me da dau masulaka tiko na lotu. Kerei me da masulaka tiko na noda ivavakoso, noda bula vakayalo, noda lolo, nodra vuli na gone, na cakacaka na luvedra, vola tara ni cakacaka kei na taqomaki vakalawa. Lotu masumasu ena macawa mai qo ena qarava tiko na vukevuke ni dauniyau lewe veitaukete. Veisiko, na wasewase naba 7, liuliu ni veivakalotutaki Patalei Leqa, liuliu ni marama Lejipa Leqa kei Panapasa Vatu. Sunday school ena qaravi tiko ga na kena gauna. Lotu ena macawa lako mai eda na qarava tiko na vukevuke ni qase Netani Manuapai kei Amaritu Suvivi. Vuli sere ena kena gauna ga. Suku na lotu ena siga levu vinaka nikua ena qarava tiko na noda soqosoqo ni turaga kei na soqosoqo ni marama. Siga Tabu oqo eda na qarava tale tiko ga na suku na lotu na noda curu siga, ka na vakaitavi tiko kina Panapasa Vatu. Bose ni dauvunau ena veimama ni 10 ena Siga Tabu mai qo, ka na veiqaravi tiko kina na turaga ni vakatawa. Levu ni soli eda solia rawa ena macawa sa oti e 2,130 na dola. 2,130 na dola. A tiko sa tiko na dauvunau, tiko na qase, tiko na lewe ni vavakoso. Au tucake meu kacivaka na veika na ituvatuva kei na qaravi na lotu ena macawa ka tu mai, sega ni balavu sa vakakina levu. Qarava na Kalou na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu vinaka nikua. Na tavalevu ni veivakarautaki, na tavalevu ni tuvatuva na Kalou. Vei ira era sa kacivaki me ra tutaka na nomuni tuvatuva na Kalou, ni bauta na nodra bula, solia tiko na kaukauwa sa mai vei kemuni. Ni cuva ka masu sega na yaca tani, yaca ga lomani ko Jisu ka sa yaca ni vakabula dina duadua ga. keimami cabora vei kemuni na isolisoli sa tu ena neimami serau ena siga edaidai. Na veika ga o ni solia ki vei keimami, na veika e tu ena vuravura oqo, e nomuni ga na Kalou. Keimami tale ga, keimami nomuni. Na veika kece keimami cakava ena vuravura oqo, keimami cakava tiko ga ena ruku ni nomuni veiliutaki kei na vakatulewa na Kalou. Ni ciqoma na isolisoli, ni qai vosa vakalougatataka ka solia na kena kalougata vei ira kece sara era dodoliga kina, ka vaka tale ga kina vei ira era sega ni dodoliga rawa. Vakalougatataki keimami vata ena siga edaidai, ena yacamuni talei Turaga Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sa qai kerea tale tiko ga na radini minisita ke rawa ni mai dolea na vosa ni veikidavaki. E qai tataunaka o Motikai vei Esiteri, Esiteri, ke o sa laki tiko vinaka, qai kakua ni guilecava na nomu itekitekivu. Io saka. Ka ni ka levu ka dokai saka vei keirau vakaveitinani na mataka vinaka ni siga nikua me keirau mai tiko saka ena kemuni serau. Tiko saka kina na itikotiko ni lotu e Montgomery Church, na valenilotu levu qo ena vanua levu Amerika. Sa tiko saka na qase ni lotu. Dou tiko saka na lewe ni sere rogorogo vinaka. Ni tiko saka na marama, na tinada, ni tiko kemuni na luveda, kemuni na gone. Au doka vakalevu na veikidavaki rogorogo vinaka e mai tau saka tiko na dela i keirau na mataka vinaka ni siga nikua. Ni kila saka tiko beka keirau na lewe ni lotu mai na nodatou valenilotu la mai Suva, ena tauni levu e Suva, ena valenilotu levu na Centenary. Dou rogorogota tu ga na nodatou valenilotu qoka. Edai au sa mai curuma, kau vakalesuya tiko vei na noda Kalou levu Jiova na vakavinavinaka levu ena nona veivakarautaki e vakatara na gauna oqo ka meda mai veisotaraki. Keirau, au gole saka tiko ga mai na macawa sa oti na siga Lotulevu. Gole sobu saka meu lai raica ga na marama na tinaqu tiko mai San Jose. Au gade tale ga mai gade ga vakalekaleka dua na macawa ni keimami semester break tiko ena koronivuli. Au veivakavulici tiko ena koronivuli ni lawa mai na University of Fiji. Gole saka mai na marama na tinaqu. Se gole mai na mua ni yabaki sa oti. Kila ni cakacaka mai vakamatanitu, lelevu vei kemuni na kilai koya. Sa dua na icaba sara dau yacova sara nanuma me ra sa lewai ira tu mada ga vakai ira. Keitou sa leqataki koya mai Viti ni keitou rogoca ni sa mai tauvimate. Au gole cake sara tale tu ga meu mai raica, sa mani mai kerea vua na turaga na ivakatawa ni nodatou valenilotu na tavaledra na marama na tinaqu. Koya na marama ni Naroi mai Moala, vasu ni Vuruvuru mai Verata. O yau na marama la ni Tebara mai Muanira, mai Kiua, Tailevu. Sa mai tukuni vei Nau, Nau, kemuni sa na vakatulewa ni na qai lesu vata kei au i Viti, ke warai io na tuakadra, na tinaqu levu, na tina i Disova. E vakawati tale tiko ga vei na tacidra na turaga ivakatawa i ke, o Ratu Lele. Sa mani kerea Disova, Disova, daru veivosaki vata kei Nau. Kevaka e sega ni lako cake vata kei iko i Santa Rosa, ia me keirau sa lesu vata i Viti. A rua ga na choice beka na neitou vosavosa mai Tailevu a soli vei Nau. Au vakavinavinaka vua na Turaga ni mani yalo vakarorogo o Nau me sa gole cake mai, me mai tiko mai lewedra, e mai lewedra tu ga na wekana. Ka keirau duru tale tiko ga na mataka nikua, a lesu tale tiko na ilakolako i Viti na siga Tusiti. Au sa bau mai tataunaka tale tu ga na marama na tinaqu ena nodatou valenilotu levu qoka. Meu kerea tiko ga na nona qai raici tu kei na veituberi vakayalo kei na neimami masulaki tiko yani na noda vanua mai Viti. Sa ra solia tale tu ga mai na nodra iloloma na turaga minisita ni vuli. Ra vakanuinui vinaka tiko mai ka keitou vakavinavinaka vakamatavuvale. Vakavinavinaka ni matanitu cokovata ena veitokoni levu o ni qarava tu yani na tu ena noda eke Amerika me baleta na noda vanua mai Viti. Keimami kila ni sega ni rawarawa na nomuni dau mai veiqaravi. Ia sega vakadua ni ni bau dau vakacauoca ena kena qaravi lesu tiko yani na noda vanua kei na nomuni dui matavuvale. Keimami dau doka vakalevu sara na veigauna keimami sa masulaka tu ga me na dau vakadrautaki, vakaudolutaki ka voivoi vinaka na nomuni dui vuvale, ka me noda Kalou vata tiko na Tamada o Jiova na veigauna kece sara. Koya saka beka ga ena cau lekaleka na mataka ni siga nikua me dau lai saka tiko ga kina na veikidavaki rogorogo vinaka mai cau tiko ni keirau maliwa. Vakalesuya tiko ga na vakavinavinaka vua na Tamada levu o Jiova na noda Kalou qaqa, Kalou sega vakadua ni dau biuti keda. Me nona tiko na lagilagi, na cecere kei na dokai ena veigauna kece sara. Vinaka saka vakalevu. Sere ni vakavinavinaka na 281 ni sere, sa kune na sere oqo, meda sa qai lewe taucoko vata ka da vakavinavinaka yani vua na noda Kalou. Ni toro mada mai, Turaga na Kalou, ni vakani ia edaidai na yalo i keitou. Me keitou gadreva na yalo tu. Me keitou cakava na ka gole vei Jisu. Vinaka saka vakalevu na sere, eda sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami tu vakanomodi ena nomuni serau na Kalou. Ni vakarau me keimami rogoci kemuni. Ni vunia na domo vakatamata me rogo na voqa ni domomuni. Ni vunia na irairai vakatamata me rairai na kemuni serau na Kalou. Ni vakadabera sobu na nomuni tamata mo ni tu cake na Kalou. Ni toro mai mo ni vakania na yalo i keimami ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na qele vinaka ni sa vakarautaka me teivaki kina na nomuni vosa, me na yaco me na tubu, me na kadre, me na vua, me vuavuai vinaka, mo ni rokovi, mo ni dokai kina na Kalou. Sa cabo saka yani vei kemuni na masu, sa kerei vata saka kina mo ni vakasavasavataki keimami na nomuni vosa. Sa cabo na masu vei kemuni, Jisu Karisito na Vosa, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Na ulutaga ni noda ivunau nikua, na vakatulewa e tiko na kena revurevu. Au vakavinavinaka ni basika na vosa ya, na kena dolei na vosa mai vua na marama radini minisita, ni ra laiva na vakatulewa vua na marama tinadra. Se cava na nodra vakatulewa me baleta na vanua me ra tiko kina. Ia sa biuta oti na marama tinadra na nodra vakatulewa. Nikua Montgomery, na nomu vakatulewa, o iko vakataki iko yadudua, loma ni vuvale, liuliu ni matavuvale, nomu vakatulewa ena vanua ni cakacaka, nomu vakatulewa ena nomu lotu, nomu vakatulewa ena vanua cava ga o kacivi kina. Nanuma tiko, e tiko na kena revurevu. Talanoa rogo levu eda sa rogoca. Au sa tukuna vei Vatu baleta na lesoni ka vosota. E lesoni balavu na noqu lesoni. Baleta e talanoa balavu tale ga e tiko kina. E sega ni talanoa rawarawa, e italanoa balavu baleta ni lakolako balavu. E vaka tale ga ena noda ilakolako na tamata lotu. E lakolako balavu eda lako tiko kina oqo. E sega tale ga ni lakolako rawarawa ni noda vakatauca na noda vakatulewa. Ena ivakatekivu ni vuravura, na Kalou e bulia na ivakatekivu ni veika kece ga. E bulia na cakacaka, na itekivu ni cakacaka, e bulia na itekivu ni vuvale, e bulia na itekivu ni vanua, e bulia na itekivu ni matanitu, e bulia na ka kece ga, me vaka ga e kaya na nona vosa. Ena ivakatekivu, sa bula na Kalou. Koya ga oqo e tekivutaka na ka kece ga. Kena ibalebale, ke dua na vanua mo biuta kina na nomu vakatulewa, biuta vua na Kalou. Ni sa cala ga na vakatulewa, namaka, waraka na kena revurevu. Na ilakolako nei Eparama kei Loti, eda raica o Eparama e sega vakadua ni takosova na vakatulewa se na kaci e kacivi koya kina na Kalou. Da qai raica vata kei Loti na ilakolako e rau lako kina vakaveitamani. Biu o Uri na vanua ka susugi kina o Eparama. Baleta ni kilai o Uri e dua na vanua era tu kina na veimataqali kalou. Qai sa raici oti Eparama na Kalou, qai vinakata me kacivi Eparama me vagalalataki koya tani mai Uri, baleta na cava? Me na vakajinajinataki koya tiko. Baleta na Kalou e qarava. Ni biu o Uri, ratou lako vakaveitamani, veitukani. Lai mate o Tira, nanuma na gone oqo o Eparama, nanumi Loti. Ni lai mate na tamana o Erani, koya gone vei Eparama. O ratou mani lako voli ena dua tale na ilakolako vata veitukani. Yaco ni lai mate na turaga tukadra. Biu tale na vanua lai mate kina o Tira, lako tiko o Eparama ki na nona kauti voli ga i Loti, nona gadreva me susuga, me vaka ga ni luvena, ni luve ni tacina. E vaka tu beka na noda ilakolako, lakolako mai Merika e so vei keda na gauna oqo. Eda lako mai, eda lako mai vakaveiwekani. Ena noda veinanumi vakaveiwekani. Ena noda veilomani vakaveiwekani. Ni da sa lako mai Amerika, sa mai raici na veibuca drokadroka, sa mai raici na veika e tatalivaliva, sa mai raici na levu ni iyau kei na cava tale sa uro kina na lomada, sa guilecavi na veiwekani. Matai saka ni noqu vakasama vei kemuni na wekaqu ena mataka vinaka nikua, na co drokadroka se na vanua drokadroka e dau tu tale ga na kena veirevurevu eso. Noqu ulutaga tiko na vakatulewa e tiko na kena revurevu. Kevaka eda na rogoca tiko na lesoni, na kena tekivu wiliki, na gauna sa rau biubiu kina, rau sa lako kina o Eparama vata kei Loti, e tukuni vaqo, e rau kauta vata ki na nodrau vuvale o rau o Eparama, lako vata kei Loti, se vata kei na nodrau vuvale kei na nodrau iyau kece ga. Yaco ki na vanua me ratou sa lai vakaitikotiko kina, sa rau sega ni veiba o rau. O ira na ivakatawa ni manumanu ko era veiba. O ira oqo era qai mai vakavuna me vakatulewa o Eparama me sa solia na digidigi vei Loti. Tukuna o koya me kakua ni ra mai veivala, me kedaru kakua ni veivala. Kedaru daru veiwekani ga. Ia, au sa soli vei iko na digidigi. Lewa, sa soli kece sara tu ga oqori vei iko na vanua. Qai lewa, ke o lako ina mawi, au na lako ina matau. Kevaka o lako ina matau, au na lako ina mawi. Vakatau ga vei iko, au soli vei iko na digidigi. Tukuna na iVola Tabu, a sa ta cake ko Loti. Ni qai rai ga o Loti, sa raica kece tu yani na buca drokadroka, sa raica tu yani na veiuciwai lelevu, sa raica tu yani o koya na rabailevu ni vanua. Cava e basika vei Loti? Sa koco na lomana, sa nanumi koya vakataki koya. Nanuma tiko na noda ulutaga, na nomu vakatulewa e tiko na kena revurevu. Na gauna vata ga ya sa tukuna o koya, oi, au sa taura na vanua oqo. Sa noqu oqo, raica tu yani o Loti e vica na ka lelevu ya ko tukuna tiko. Sa raica tu o koya na buca lelevu sa tu i kea, na veiwai lelevu sa tu i kea, oqo ra sa kana, ra gunu, ra moce vinaka na noqu manumanu i kea, kei na veidrokadroka ni veivunikau ra tu i kea. Vaka kina na rabailevu ni vanua, a kila o koya, sa dua noqu vanua ni vakacegu vinaka, sa tu kina noqu iyau me ra mai vakacegu kina, kei na veika tale au na rawata kina. Sa basika i kea vica na ka ya, na koco ni lomana kei na nona nanumi koya ga vakataki koya. Au kaya tiko, na veivanua drokadroka E tu kina eso na revurevu ni ka lalai, eso na ka ena rawa ni vakaleqa na noda ilakolako ni o digia cala na nomu digidigi. Digitaka cala sara ga o Loti na veika e au tukuna tiko baleta na revurevu. Qo na imatai ni revurevu e sotavi Loti. Na nona digidigi cala, na nona kocokoco, na nona nanumi koya ga vakataki koya. Da sa lako mai Merika, na co drokadroka eda mai raica Merika, levu e dau tukuna, era sa lako i Merika mera lai vaqara na co drokadroka. O ira na ivakatawa ni sipi, na vanua era vinakata mera kauti ira kina na sipi na veico drokadroka, baleta mera lai kana, ra mamau, ra vakacegu vinaka kina. Sa vaka kina na noda lako beka mai Merika. Eda via lako mai meda mai vakasaqara na bula, me rawa na noda bula, rawa na vuvale, rawa na ka kece eda vinakata i Viti. Ia, kevaka da raica na bula nei Loti, ni o vakatulewataka na vanua o sa mai tiko kina, ni o vakatulewataka vata kei na itavi o qarava, e donu tiko na nomu vakatulewa, se dua na ka iko a mai kocova? Vei keda na gauna nikua, au sa levu na butako cakacaka. Ya na kocokoco. Ina veikabani ni bisinisi ni caregiving. Ya na nona nanumi koya ga vata koya. Sega ni kila koya. O taura sara ga na kisi qo, oti ga mate mu po, mate mu toa, ko qai lai cava tale. Bula vinaka tiko nomu agency. Ya na kocokoco, ya na nanumi koya ga vata koya ena loma ni gauna lekaleka ga. E va sara ga ya na bula nei Loti. E kocova wale ga koya na drokadroka ni vanua. Kocova koya na uciwai lelevu tu ya. Kocova koya na rabailevu ni vanua tu ya. Cava qai yaco? Kevaka ni rogoca vinaka na lesoni, dua na ka au via wasea nikua. Au dau mosi tiko vei au ni gauna wiliki na lesoni, vaka eda vakawelewele. Na wiliki ni lesoni, e sa wiliki, sa vosa sara tiko ga kina vei keda na Kalou. O keimami na dauvunau, keimami sa na mai vakadewataka tale na neimami vosa tale. Au via kerea kina ni sa dau wiliki na lesoni, me dau qarauni o ira wilika, me ra wilika vakavinaka, kei na karua, o keda na vakarorogo, me da vakarorogo vakavinaka. Baleta na domo sara ga ni Kalou sa rogo tiko mai ya. Ena rairai me da qarauna na ilakolako ni lotu eda sa lako tiko kina, me da kila vakavinaka. Na cava mada na, oi, sega, o koya e wili lesoni ga, e ka, e ka. Ia, lesoni qo qai mai vakadewataka ga o yau na noqu vosa, na kena ikuri me ka. Ia na lesoni, na vosa ni Kalou, sa wilika oti o Vatu. Na kena italanoa matata sa tukuna o Vatu. Nodrau lako na veitamani qo, nodra lai veibana na taukei ni manumanu, sa lai wasei na vanua, sa lai lako o Loti, ra lai bui ira na nona valelaca mai Sotoma. Matai ni revurevu ka tarai Loti ya na nona digidigi cala. Na kena ikarua au gadreva meu tukuna, sa lade ki na wase 19, na rai ki muri, da kila kece. E vaka e keirau veiwaseitaka tiko na noqu ivunau vakaveiwatini ena loma taucoko ni macawa. Na rai ki muri nei wati Loti, e sega beka ni tu ga rai ki muri ka duru masima. Sega beka ni o koya na vakasama da vakasamataka. Keirau veiwaseitaka tiko na rai ki muri ya, au kauta mai me noqu vakasama kina ena ikarua ni ulutaga, kakua ni lesuva na nomu ilakolako makawa. Na rai ki muri nei wati Loti, e lesu sara ga o koya i Sotoma tale. E lesu sara ga o koya. E lesu sara ga o koya, e lesuva tiko ga na ka e marautaka tu ka sa raica oti mai Sotoma. Na nona lesu yani, bera ni ratou vakatulewa, bera ni ratou tukuni vei ratou me ratou lako. E vaka o Loti da rogoca ni vakaulubale. Sega, au sega ni rawa ni tukuni vei Loti e tolu na ka. Dro ki na ulunivanua, kakua ni vakacegu ena buca. Meu wilika tale mada yani. Dro ki na ulunivanua. Ni vosoti au. A, bari na ka qo. Dro mada mo bula ki na ulunivanua, mo kakua ni vakacegu ena buca, ena dua na tikina oqo, dro ki na ulunivanua. Dro mo bula, kakua ni vakacegu ena buca, ia mo dro ki na ulunivanua. O Loti e qai vakalubale. Kakua, au sega ni rawa ni dro ki na ulunivanua. E dua ga na koro lailai ga e toka ga ya. Ke rawa wale ga niu sa lai vakacegu kina vata kei iratou na noqu vuvale. A mani tukuna na agilosi, ia me vaka na nomu kerekere, e sa na soli vei iko na koro lailai qori. Na nona lako na vakaberabera ni lakolako nei Loti, sa toso tiko mai na veivakarusai sa yaco tiko mai Sotoma. Na berabera ni nona yagi koya tiko kina na nona vuvale, na loma ni lakolako ya, tukuna na agilosi vua, mo vakatotolo, baleta na sega ni rawa ni vakarusai na koro oqo ni se tiko i ke. Mo sa yaco rawa i kea, ena qai vakarusai na koro oqo. Na vakasama ni nona vosa na agilosi ya, kemuni na wekaqu, e nanumi Loti tiko na Kalou ena vuku i Eparama. E vakabulai tiko na ilakolako oqo o Loti ena vuku i Eparama. Au via kauta mai na vakasama oqo vei kemuni na gone. Au vakavinavinaka baleti ira na luveda. Vaka kina vei keda eda sa lotu na gauna oqo. Au rawa ni kaya nikua, na vua ni nona lotu na turaga tukaqu, au tu kina na siga edaidai. Na vu ni nodra lotu na noda itubutubu, eda sa tu kina na gauna nikua. Na vu ni nomuni lotu na gone na gauna oqo, era na kalougata kina o ira na luvemuni. E maroroi voli o Loti, e dina ni sega ni tamana o Eparama. Baleta na nona lomani Loti o Eparama, ni sa mate na tamana, ena nona ilakolako e kauti voli ga e Loti ni susuga voli ga me vaka na luvena. E dina ni lai levu na ka e vakacakava. E solia vua na vakatulewa me vakatulewataka na vanua me tiko kina. Solia vakadua vua o Eparama na ka kece. Vakatulewataka o Loti na vanua me tiko kina. Sega ni kila o Loti ni cala na nona vakatulewa. E saumi tiko ga vei Loti na ka kece e cakava. Kerea o koya, sega ni tukuni me dro ki na ulunivanua, tukuna o koya sega. Au rere ni lako ki na ulunivanua. Ena vuqa na gauna ni dau tukuni vei keda, o iko mo lako i kea, o iko mo lako i kea. Sega, au sa lako mada ga i ke. Kevaka qai lai tarai iko na leqa, kakua ni taroga. Baleta ni a sa tukuni oti mo lako i kea, o vakaiulubale. Sa levu na noda vakaiulubale. Kalougata o Loti ni vakaiulubale, e lomani koya tiko ga o Eparama. Baleta na cava? E nanumi Eparama tiko ga na Kalou ena vuku i Loti. Era kaukauwa tiko kina, era kalougata na luveda na gauna oqo. Au wasea, au cakava tiko noqu lesoni ena macawa sa oti. Basika sara ga mai neitou vuvale dua tale na ka. A lako mai na ivola, dua vei iratou na luvequ tagane sa latilatia. Koya sara ga na ka cakava oqo o Loti. Dua na kocovi ni qele. Sa latia na matamata, sa tuvana mai o watina na pot plant, sa ka sa vaka e latilati mai na matanivale me sa mai rabalailai sara na nodratou driveway. Au sa volavola sara ga. Ia na tiki ni Vola Tabu vagataka. Eratou dau kila na luvequ niu dau vosa yani vei iratou na vagataka e dua na tiki ni Vola Tabu. Gauna sa qiri tale tiko mai kina e dua vei iratou me taroga mai, na qai cava iko tukuna, cava iko tukuna, cava nomu tiki ni Vola Tabu? Au tukuna sara vua, au vola tiko yani kea, dou wilika na Vakatekivu wase 13. E vosa tiko i kea o Eparama vei Loti, me daru kakua ni veisei, daru kakua ni veiba, ni daru sa cava, daru sa veiwekani ga. Au vosa tiko vei iratou na luvequ, baleta ni ratou veitacini ga. Me kakua ni mai tawasei iratou wale ga, au kaya vei iratou, e sega ni bibi na qele dou via sogota oqori. E bibi tiko na tamata ko vinakati me maroroi e loma ni bai. Ka sega ni raica o Loti ya, e sega ni bibi na qele e lai kocova. E bibi vei Eparama, bibi vua na Kalou na bula nei Loti, me maroroi na ilakolako rau lako vata tiko kina kei Eparama. Sa vaka kina vei keda na ivavakoso. Mo okata me ka bibi vei iko na wekamu. Kakua ni bibi vei iko na iyau, kakua ni bibi vei iko na ilavo, kakua ni bibi vei iko na cava tale o nanuma, o rawata, o sa rogo kina, o mai kilai kina. Nanuma tiko me bibi vei iko na wekamu. O Eparama e solia na ka kece vei Loti. Digidigi cala o Loti. Ravuti koya tale na kena revurevu. Na ikarua ni revurevu e mai tarai Loti na nona mai duru masima na watina. Me vaka au tukuna tiko, e tukuni na iVola Tabu ni rai ga ki muri sa duru masima. Na vakasama e koto i kea, wati Loti a lesu sara ga i Sotoma. Lesuva tale na bula ga e bulataki tiko mai Sotoma. Baleta na cava? Matai ni ka ka cakava ga o Loti, o Loti ka birika ga lai tara ga na nona valelaca, voleka ga ki Sotoma. Sa raica tu o Loti na ivalavala ca sa tu i kea, na veika kece ga e ca sa tu i kea, o koya sa lai kitaka ga i kea, tara na nona valelaca, tiko kina vata kei na nona vuvale. Yaco yani na agilosi, kalougata ni lomani koya o Eparama kei na Kalou, talai na agilosi me taura na ligana, cicivaki koya vakatotolo. Me kauti koya tani mai, ni sa vakarau yaco na veivakarusai. Eda kalougata na gauna nikua. Ni so na gauna e via basika mai kina na nona veivakarusai na Kalou, qai drotaki keda. Qai vukataki keda tani mai na agilosi ni Kalou. Baleta na cava? Nanumi ta tiko kei na kei na nona qani masu. Nanuma tiko koya na qani masu nei Pu kei Tua, isa, na makubuqu, na luvequ. E vaka tu ya na noda masu. Era vakabulai tu na luveda mai Viti baleta na noda masu. Na itubutubu e Amerika. Vei keda eda tiko e Amerika ka ra tu mai Viti na luveda. Era na vakabulai na luvemuni na itubutubu ni tiko e Amerika. Ni na qarava vakavinaka na Kalou oqo. Kakua ni kocovi Amerika. Ke dua na ka mo kocova, kocova vakalevu na vosa ni Kalou. Mo kana, mo gunu, mo bulataka, mo cakacakataka. Sega ni ka wale ga ni nomu mai dabe ga, rogoca na ivunau, lesu. Ena ikarua ni vakasama ka toka i kea, kakua ni lesuva na nomu ilakolako makawa. E dina ni kaya na iVola Tabu, tu mada ka vakararai, raica lesu nomu ilakolako makawa. Ia na kena ikuri e qai lai vaqo, raica na sala vinaka, digia mo lako kina. Sega ni o raica lesu na ilakolako makawa qai nanuma mo lesu tale kina, mo kauta tale mai eso na bula makawa ya na nomu ilakolako. No, kua ni cakava ya. Rogoca na ka e tukuna na 10 ni tikina ya. Raica na sala vinaka, lako tiko ga kina. Digia ga na sala vinaka. Kua ni digia na sala kauta tiko mai o Sotoma kei Komora, mo mai muria tale mada. Sega, au se yabaki ka, se rawa tale niu se lako mada i ka, se rawa tale niu se cakava mada oqo. Ke sa vosa vei keda na Kalou nikua, kakua ni o rai lesu, kakua ni suka lesu, kakua ni o cakava tale na nomu ivalavala makawa, ia me kakua. Ke sa vaya na ka e rawa ni cakava vei Loti na Kalou, ena rawa tale ga ni cakava vei iko kei au. Ena rawa ni duru masima na nodaru bula. Kevaka o butubutu rua tiko, o sa lesu tale mada i ka. O sa lako tale mada vei iratou ya. Qarauna. Na sega ni duru masima na nomu bula me tu ga sa vakamai bulabula mo duru masima tu. Sega. Na nomu lesu ya, ena levu na revurevu ni ka ena tarai iko ke sega o iko, o ira nomu kawa era muri mai. Ke cala na nomu vakatulewataka tiko na nomu bula. Na ikatolu ni ka mai basika na wase 19, na kena wase 15 lako sobu ki na 38, ki na vuvale nei Loti, ni sa duru masima oti, o watina sa mate, a ratou sa qai lako i Soa ki na dua na qaravatu, kena itukutuku ratou lai tiko kina vaveitamani. Eda kila na ka kece rau a qai cakava na luvena. Rau sa raica o rau, sa sega na tagane i kea. Rau sa raica o rau, o rau na sega ni vakawa, sa tamadrau taudua ga na tagane. Sa nodrau nanuma sara ga o rau, keirau sa na sega ni vakawa i ke. Baleta sa tagane taudua ga ke, i ke o tamai keirau. Qo na ka keirau sa na cakava. Ya na ivalavala mai Sotoma. Rau sa kauta tiko ga mai. Rau sa raica lesu tiko ga na bula ga ratou a bulataka mai Sotoma. Koya a rai lesuva o tinadrau na gone ya. Rau sa qai cakava na ka ca oqo o rau na luvena. Qo na ikatolu ni revurevu ka tarai Loti. Rau vagunuvi tamadrau me mateni, lai moce koya ulumatua, lako mai era mataka, tukuna vei koya gone, lai moce tale koya gone, yaco me rau bukete, rau vakaluveni, rau sucu, rau tagane ruarua, dua ko na Moapi, dua Peniami, koya kawa ni Amoni. O rau na kawa ya, ko rau sa meca tu kei Isireli na gauna oqo. Katolu ni noqu vakasama, kakua ni vakatara na ivalavala ca ni ko na vakasucuma na kemu meca. Na gauna o vakatara kina na ivalavala ca ena nomu bula, ki na nomu vuvale, ki na vanua cava ga o kacivi kina, namaka ni na sucu na meca ni valavala ca oqori. Vakatara yarayara mai o Loti na nona ilakolako vata kei Eparama. E sega vakadua ni qai via rokovi Eparama na ilakolako ya. E sega ni via rogoca me vakarorogo me vaka ni tama. E sa saga tiko ga o koya me biuta na nona vakatulewa. Tukuni me dro ki na ulunivanua, sega. Au sa raici au mada ga oqo. Raici au ga na vale lailai ya. Cava e yaco? Duru masima na watina. O ratou sa yaco mai, sa mai tu na me ratou lesu tale i Soa, sa rere, ratou sa lai curu wale na dua na qaravatu. Na loma ni qaravatu ya sa lai curu kina na ivalavala ca oqo vei rau na luvena. Daru sa na vagunuvi tamadaru, me daru vakaivakawa kina. Sucu na kawa tagane, cava sa yaco? O rau na kawa oqo ko rau sa meca tu ki Isireli na gauna oqo, o ira na Moapi kei ira na Amoni. Kemuni na veiwekani, me kakua ni vakasucumi tiko na ivalavala ca ena loma ni vuvale. Ni da raica e dua na ka e leqa vei ira na luveda, leqa na vuvale, vei ira na wekada se cava, vosa tiko vakadodonu. Vosa tiko vakadodonu, kakua ni vakataratara na ivalavala ca. Ka rerevaki na vakataratara na ivalavala ca. Baleta na cava? Ena vakasucuma na kemu meca. Ena qai lai kemu meca tale na ka o vakataratara tiko qori, ni na lai vakasucumi mai, ena mai kemu meca tale. Au a kaya tiko, talanoa balavu na italanoa baleti rau na turaga veitamani qo. Na italanoa kei Loti, e levu vei keda e dau veiwaletaka tu ga, oi, na wati Loti koya duru masima. E cava na noda raica na duru masima ya nikua? A cava e vakavuna na duru masima ya nikua? A cava ka lai vakavuna na nodrau vagunuvi tamadrau, o rau ga na luvedrau yalewa? A cava ka lai vakavuna na kama koya lai yaco mai Sotoma kei Komora? E veivakabulai na Kalou vei Loti ena vuku i Eparama. Kemuni na veiwekani, era na bula na wekada ena vukuda, kevaka e taucoko na nomu loloma dina vei ira na wekamu. So na loloma e loloma vakarairai. So na loloma e loloma kacivaki. So na loloma e loloma lasu. Kaya na iVola Tabu, o koya sa kila na Kalou, sa kila na loloma. O koya sa sega ni kila na Kalou, ena sega ni rawa vakadua ni taucoko na nona loloma. Keda sa dui kila yadua sara tiko ga oqo na cava na ibalebale kau tukuna tiko yani oqo. Na vanua iko loloma kina, na ka iko dau solia vakailoloma, na iloloma cava e soli mai vei iko, na cava tale iko cakava me cakacaka ni nomu cakacaka loloma. Ia ke caka tiko na ka ya me yavu tiko ni nomu loloma, ni sa Kalou na loloma. Ni o sa via cavuta na loloma, se o via cakava na loloma, nanuma tiko, kaya na iVola Tabu, na Kalou na loloma. O koya e kila na Kalou, e kila na loloma. O koya e sega ni kila na Kalou, e sega ni kila na loloma. Na vakatulewa e tiko na kena revurevu. Meda qarauna, keda na veiwekani nikua. Vakatulewa na veimatavuvale, vei kemuni na iliuliu ni veimatavuvale, vakatulewa na loma ni lotu, na veiliutaki vakalotu, loma ni soqosoqo, na kena veikomiti, na kena veimatasiga. Na vakatulewa ki na vanua, nodra vakatulewa na noda vanua, na vakatulewa na loma ni matanitu, na vakatulewa cava ga e tau. Meda namaka tiko ni bera ni o vakadavora e dua na vakatulewa, namaka tiko na kena revurevu. Se cava ena kauta mai vei au na vakatulewa oqo. Eparama, na ilakolako ya e sega vakadua ni takosova na ka e vakatulewa kina o Loti. Baleta e kila o Eparama, au na sega ni sauma, na Kalou ga ena qai sauma. E sa vaka kina vei keda na veiwekani nikua. Ni o cakava e dua na vakatulewa, namaka tiko na Kalou. E dau noqu ivosavosa talei vei iratou na luvequ. Cakava tiko ga na ka vinaka, baleta na vinaka ena lesuvi iko. Ni o sa cakava na ka ca, namaka, waraka na ka ca me na kadavi iko mai. Ia. Ni o sa via cakava na ka ca, namaka sara tiko, sega ni rawa ni cala. Baleta na ka e kaya na iVola Tabu, na ivakarau ga vakarautaka, ena vakarautaki tale vei iko. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa ni siga levu vinaka edaidai. Eda sa masu. Keimami sa vakalesuya na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa o ni sa tala. Vinaka vakalevu na qele vakayadua o ni vakarautaka me kaburaki kina na nomuni vosa na Kalou. Keimami sa masu mo ni vukei keimami na Kalou ena vuku ni neimami vakatulewa. Me keimami vakarogotaka vei kemuni me vaka e kaya na nomuni vosa, mo vakarogotaka vua nomu sala kece ga. Ena qai vakadonutaka ko koya na nomu ilakolako. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau rogo masu. Vosoti keimami ena vuku ni veivakatulewa eso keimami sa vakacalakataka na Kalou. Ni vakavouya tale mada na neimami ilakolako ni vakatulewa ena neimami veisiga ni mataka. Mo ni rokovi dokai kina na Kalou. Sa cabo na masu ena yacamuni Jisu Karisito, neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Sa tini na noda lotu ena sere e vakarautaki. 154, ni oti saka na sere, sura saka tu Turaga na ivakatawa, qai mai tinia na masu kei na masu ni vakalougatataki. Na sa vakalevu na sere. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou ena voqa ni nomuni vosa vei keimami ena siga levu edaidai. Keimami tu ena ilesu ni sala ni keimami digitaka na Kalou na sala vinaka, na sala e rawa kina na bula, na sala e vua. Sa dua bulu ga na sala, sa i kemuni ga. Vukei keimami na Kalou me keimami digitaki kemuni, ni sa tu vei kemuni na bula. Sa tu tale ga vei kemuni na inuinui. Sa tu vei kemuni na veika vinaka kece ga. Na veisala kece ga sa tu na kena revurevu. Ni vukei keimami, keimami vakadeitaka na sala vinaka, sa i kemuni ga na Tamai keimami. Vakataudeitaki keimami ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka na nodrau bula na iliuliu ni veivakalotutaki, na vuvale. Liga kaukauwa, qaqa ena kena qaravi na nomuni lotu. Sa masulaka na nodrau bula. Vukei keimami vata na ivavakoso, keimami sa tiko vakalevulevu. Keimami sa tataunaka e dua tale na macawa vou ni veiqaravi. Vukei keimami na Kalou me keimami sa kaukauwa ka qaqa ena keimami vakararavitaka na neimami bula vei kemuni. Ni bokoca na neimami ivalavala ca, savai keimami ena nomuni dra. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu, veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu me sa neimami vata edaidai kei na veisiga kece ga sa vo, me kakua sara ni mudu. Emeni.